¿Evitas dormir con ella porque roncas? Esto va más allá de la vergüenza. Cuando roncas, tu cerebro no descansa. Te levantas destruido, y ella tampoco duerme. La solución no es dormir separados. Es entrenar algo que nunca te enseñaron. ¿Cómo respiras cuando duermes? Sígueme. Te enseño el ejercicio exacto que elimina los ronquidos en semanas, no meses.